E wonnerschéine gudden Owend. Eisen éischte Bäitrag vun haut féiert eis op de Vernissage vum Fotoclub Mamer an dono heescht et nees d'Kanner froen, de Buergermeeschter äntwert. Häerzlech wëllkomm hei um Vernissage vum Fotoclub Mamer, der Ausstellung, déi an engem eenzegen Thema leeft dës Kéier. Dat ass mol e bëssi ongewinnt wéi déi aner Joren, wou mer esou Ausstellunge gemaach hunn. Ass et wierklech een Thème unique, dee mer geholl hunn, an dat ass eben d'Scène de rue. Firwat grad Scène de rue, géif ee sech froen. Esou Streetfotografie ass jo am Fong och relativ grad in. Sot mer och, ok, da sprange mer op deen Zuch mat op. Mee haaptsächlech ass et och dorëms gaangen, fir deene Leit d'Chance ze ginn, fir Fotoen ze maachen, déi net nëmmen am Ausland gemaach gi sinn, op wäite Reesen, mee och Fotoen, déi einfach hei zu Lëtzebuerg kënne gemaach ginn. Dat heescht, jiddwereen hat de Choix, jiddweree konnt matmaachen, jiddwereen hat eppes a senger Trousse, a senger Matière première, déi e konnt ebe liwweren. An dofir sinn ech immens frou, dass mer hei fäerdeg bruet hunn, eng relativ flott Ausstellung konnten op d'Been ze stellen, déi eng Uniformitéit mat sech bruecht huet dës Kéier an och haaptsächlech dat Kollektiivt vum Club wëllt erëmspigelen. Ech halen Iech och net allze vill laang op mat laangen Discoursen an esou weider an esou fort, mee eppes Leschtes muss ech nach lassginn. Ech soen haaptsächlech der Gemeng e grouse, grouse Merci, dass mer deen heite Sall zur Verfügung ëmmer gestallt kréien an dass dat ëmmer reibungslos klappt, well ouni dat kéinte mer am Fong esou Ausstellungen de Leit net bidden. De la vie dans la rue, j'avais pensé d'abord photographier comme euh, les gens qui l'ont dit au moment de la présentation sur le Luxembourg, euh, ma mère là, du Luxembourg. Entre-temps, il s'est passé une catastrophe que tout le monde a encore en mémoire, qui est le tremblement de terre à Katmandou qui a démoli beaucoup la ville. Et j'ai eu l'occasion et la chance d'aller là-bas euh, en, 1900, en, pardon, en 2012 au mois de février avec mon épouse, où j'ai fait toutes ces photos dans les rues, euh, la vie de là-bas, etc. Et alors euh, j'ai dit, je vais leur faire un petit peu un geste photographique puisque ces gens ont posé pour moi et ils étaient là tout souriants, etc. etc. J'ai dit je vais reprendre 10 de ces photos et montrer aux gens d'ici que tout n'est pas merveilleux et que forcément Katmandou qui était déjà quand on voit sur ces photos déjà un petit peu euh, par rapport à nous quand même un peu en arrière et maintenant il reste plus rien. Si on prend des photos de certaines places, tout est démoli. Là où les gens se sont rassemblés le soir pour éviter de se faire engouffrer dans les murs de leur maison, ben, cette place qui est de l'autre côté n'existe plus, tout est cassé. Et euh, je voudrais tout simplement dire un message, pensons à ces gens-là, ayons une pensée pour eux, et si on sait les aider, ben, aidons-les. Moi j'ai essayé de les aider par mes photos pour montrer aux gens que voilà, il y a une vie là-bas et que cette vie doit recommencer et recontinuer. Et c'est nous occidentaux qui devons aider ces gens-là à remonter. Sou, hei si mer erëm um Kinneksbond bei der Primärschoul. Da gi mer mol kucken, wat d'Kanner eis haut fir Froe stellen. Hallo, wéi ass dann däin Numm? Michèle. Wat giss du da gär den Här Buergermeeschter froen? Wisou gëtt dann iwwerhaapt de Reliounsunterrecht ofgeschaaft? Oh, dat ass méi eng politesch Fro. Et ass esou, datt mat dem Amtsuntritt vun der neier Regierung, datt déi decidéiert huet, fir eng Trennung vun der Kierch, der kathoulescher Kierch am Besonneschen, mat dem Staat erbäizeféieren. An an deem Kontext ass eng gewëss Logik, fir eigentlech de Reliounsunterricht, fir deen och aus der Schoul. eraus ze huelen. Dat ass an dem Sekundarunterricht, mee dat ass och an dem Primärschoulunterricht. Dee soll awer ersat ginn duerch eng Aart gemeinsame Wäerteunterricht. Ob dat elo eng gutt Saach oder eng schlecht Saach ass, dat sief dohinner gestallt. Op jidde Fall hu mir dat als Gemeng ze respektéieren an duerfir wëll ech dat och net weider kommentéieren. Insgesamt ass et awer wichteg, dass niewent der renger Wëssensvermëttlung, wat normal Franséisch, Däitsch, Rechnen ass, dass de Kand och vun enger fréierem Alter un geléiert gëtt, dass et doriwwer eraus och aner Froen sech stellen, déi mat der Weltanschauung ze dinn hunn an déi mir vläicht zum Deel aneschtes kucke wéi anerer am Land, mee déi och d'Lëtzebuerger an déi Leit, déi bei eis hei wunne vläicht aneschtes kucke wéi aner Leit op der Welt. Duerfir mengen ech, dass dat do e Schrëtt ass, deen ee kann novollzéien. Et ass awer ee Schrëtt, deen een net kann absolut gesinn, an duerfir muss een och op e gemeinsame Wäerteunterricht och an dem Primärschoulunterricht pochen. Hallo, wéi ass dann däin Numm? Sophia. A wat wëlls du da gären Här Buergermeeschter froen? Firwat gi sou vill grouss Residencë gebaut? Also de Moment gëtt effektiv vill Residenzen an der Gemeng Mamer a virun allem hei zu Mamer gebaut. Firwat? Éischtens emol, well vun dem éischte Januar un d'TVA am Wunnengsbau op 17 Prozent an d'Lut gaangen ass, mee datt een e reduzéierten Tarif huet, wann ee Mietwohnunge baut, bis spéitstens den 31. Dezember 2016. An dofir gesäit een, datt alleguerten déi Projekter elo am gaange sinn, well déi natierlech wëlle fäerdeg gi virun deem Datum, wou den niddregen TVA-Saz net méi spillt. Zweetens ass et awer esou, datt natierlech an enger Gemeng, wéi d'Gemeng Mamer eng ass, ganz vill Demande ass, fir dass se Leit wëllen dohinner wunne kommen. Si sinn no bei der Stad, si hu Schoulen, souwuel flotter aus dem Primärschoulberäich, mee och sinn zwee Lycéeën bei eis mat dem Josy Barthel Lycée an dem der Europaschoul. An da gëtt natierlech de Präis vum Terrain extrem deier. Wat bréngt dat mat sech? Mee dass d'Leit net méi kënnen sech vill Terrain leeschten. Si wëllen awer virun allem Wunnraum. An da konzentréiert dat sech och, wéi a ganz villen anere Gemengen ronderëm d'Stad, op d'Residenzen. Déi héchste Residenzen, déi bei eis awer kënne gebaut sinn, dat sinn 3 Stäck mat engem Retrait, dat nennt een am Fachjargon 3,8. An dann hu mer natierlech ganz vill allengerzéiend Leit, déi aus enger Scheedung oder soss familiäre Grënn mat de Kanner eleng wunnen. An déi brauchen och net onbedéngt e grousst Haus. An déi zéien dat och aus finanzielle Grënn dann oft zréck op Appartementer. An duerfir, mengen ech, ass eng grouss Nofro A wann déi Nofro do ass, mengen ech, kënnen och Gemenge wéi Mamer sech deem net verschléissen. Mir kucken, dass dat awer am Zentrum vun der Uertschaft respektiv laanscht d'Areler Strooss haaptsächlech konzentréiert ass. A mir hu ganz gutt Erfahrungen, dass mer iwwer 120 Wunnenge fir soziale Wunnengsbau hunn, déi mer mat der Fonds de Logement a mat der nationaler Société de l'habitation à bon marché realiséieren. An do hu mer kuerzlech eng Aweiung gemaach an dat ass e fantastesche Projet fir wierklech net deier Geld. An déi Leit, déi do d'Chance hunn, fir eng Wunneng ze lounen, déi kënne vu wierklechem Gléck schwätzen. A mir kucken, dass mer dat nach weider wäerten ausbauen. Moie, wéi ass dann däin Numm? Anna Schkalipova. A wat wëlls du da gären Här Buergermeeschter froen? Wat sinn Är Hobbyen? Bah, ech sinn elo mëttlerweil schonns 15 Joer Buergermeeschter. Ech hat d'Chance mat 32 Joer, mengen ech, deemools de jéngste Buergermeeschter vun enger Proportsgemeng am Land ze sinn. Mir kruten och dunn e Kand, zwee Méint nodeem ech Buergermeeschter war. An duerfir bleift éierlech gesot Zäit fir Hobbyen net ganz vill. Elo och an der Chamber awer vill Aarbecht op ee waart. Ech kucken awer praktesch all Dag moies géint véierel op 6, hallwer 7 lafen ze goen. Dat ass och eppes, wat ech gär maachen, besonnesch an de Vakanzen, wou ech da méi laang lafen oder jogge, wéi een dat wëllt nennen. An dann am Wanter fueren ech leidenschaftlech gäre Ski. Bon, dat sinn natierlech dann manner Deeg an dem Joer. Ech hat d'Chance, dass ech konnt fréi Ski léieren an elo maachen ech dat net ongären. Ech fueren och e gudden Niveau vum Ski, well ech weiderhin dat ëmmer wëll verbesseren. An dat ass eng vun de flottste Momenter, wann ech eigentlech mat eisem Sophie kann am Wanter, wa gutt Wieder ass, duerch de Schnéi wetzen. Leider kënnt dat oft ze kuerz, mee et freet ee sech dann och ëmmer fir si op déi Aarbecht, déi heiheem op ee waart. Sou, dat war et da mat eiser Emissioun D'Kanner froen an de Buergermeeschter äntwert. Ech hoffen et huet iech gefall a bis geschwënn. Freideg de 17 Juli ass et erëm sou wäit. Nom Erfolleg vum leschte Joer den zweeten Nuetsmaart zu Mamer. Spaass, Musek, Iessen a Gedrénks bis spéit an d'Nuecht. Also alles de 17 Juli op den zweeten Nuetsmaart op Mamer. Den zweeten Deel vun eiser Emissioun vun haut steet ganz ënnert dem Zeeche vum Nationalfeierdag. Mamer, Holzem, Capellen an dono zeréck op Mamer, wou dat traditionellt Volleksfest gefeiert gouf. Den dësjärege Concert vun der Harmonie Gemeng Mamer mat sellege Gäscht gouf eng leschte Kéier vum laangjäregen Dirigent Marco Battistella dirigéiert. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, iwwermuer, den 23. Juni, do feiere mir eis Natioun. Mir denken op deem Nationalfeierdag un eist Land a seng Leit, grad ewéi un eis Dynastie. Nationalfeierdag ass dofir een nobelen Dag. Eist Land, eis Monarchie, dat Lëtzebuerger Vollek, seng Geschicht, seng Kultur, seng Sprooch, dat si keng eidel an abstrakt Begrëffer. Villes stécht dohannert. D'Vollek virun allem ass net ëmmer einfach ze verstoen. Et brauch een dofir ee feint Gespier. Leit hu Suergen, Ängscht, Gefiller, een Empfannen, eng Usiicht u Saachen, déi oft méi komplex sinn. Grad dofir ass dat wat d'Leit, mir, déi hei wunnen an hei schaffen, beweegt, se opreegt, net ëmmer einfach ze deiten. Mee d'Vollek dréckt an senger Gesamtheet oft ee Befannen aus, wat him säin eegent ass. Et mag een dat gutt oder schlecht fannen, mee d'Vollek gëtt domat och ee Spigelbild of. A jiddwerengem, deem d'Wuel vum Vollek um Häerz läit, mécht gutt drun, dat Spigelbild net ze verkennen. Sech him unzehuelen. An dobäi sinn d'Lëtzebuerger jo am Allgemengen nach ganz gedam. Mir klammen net direkt op dat héicht Päerd. Mir kucke mol no, lauschteren, versichen ze verstoen a maachen dann eis Meenung. A wann een dann. eis ëm eis Meenung freet, jo da soe mer se meeschtens ganz däitlech. Dat huet d'Geschicht vun eisem Land a ganz ënnerschiddleche Situatiounen iwwert déi leschten 100 Joer a rezent och ëmmer nees däitlech erëm ënnerstrach. La puissance souveraine réside dans la nation, esou steet et éischter dréchen an eiser Verfassung. Mee e Saz mat enger grousser Bedeitung. Den Ëmgang mat der Souveränetéit vum Land, vun senger Natioun, ass ee ganz sensibelen Exercice, an dat verlaangt vill Fangerspëtzegefill. Léif Matbierger, grad dëst Feingespier fir d'Uleies vun der Natioun huet et mat sech bruecht, dass eist Land och a schwieregen Zäiten ëmmer nees déi konnt meeschteren. Eis Natioun huet vun deem Iwwerliefte gelieft. Sech ëmmer mol selwer a Fro gestallt, d'Weichen esou gestallt, dass et an der Reegel ëmmer biergop gaangen ass, meeschtens esouguer mat groussem Erfolleg. Nom Zweete Weltkrich, wou villes hei am Land zesummegefall war, hunn d'Lëtzebuerger vun deemools mat vill Engagement a fläissegen Hänn eis Heemecht erëm opgebaut. Mir si mat däitlechem Bléck no vir direkt Member vun der Europäescher Staategemeinschaft ginn. Vill hunn d'CECA an duerno eng sëlleg europäesch Institutiounen um Kierchbierg eisem Land bruecht. Net nëmme Prestige, net nëmmen eng Plaz op der politescher Weltkaart, mee och ekonomesche Wuelstand. Ech wëll awer och soen, dass sech 3 Leit entschëllegt hunn, Lorty Lisa, d'Ne Estelle an d'Atalidis Dorothea, déi aner Verflichtungen hunn. Mat der Stolindustrie huet eist Land an de sechzeger an an de siwwenzeger Joren seng Bauten a Stroosseninfrastrukturen finanzéiert, an dat net nëmmen am Minett. Mat vill Sachverstand hu mir ufanks den achtzeger Joren eng Finanz a Bankeplaz opgeriicht. Si huet an de leschte Joerzéngte villen hei am Land an och hei an der Gemeng e wäit a wäit iwwer d'Grenze vun dem Land eraus ville Frontalieren eng gutt Aarbechtsplaz ginn. D'Bankeplaz zesumme mat der Stolindustrie an hiren Auswierkungen hunn dozou bäigedroen, fir eisem Land eng breet Mëttelschicht ze ginn. Fir all Land e Garant fir sozial a politesch Stabilitéit. Dofir gi mir dobausse vu ville beneit. Dofir solle mir awer och bescheide bleiwen. Spéitstens d'LuxLeaks weist, dass se ronderëm eis net all sou frou si mat eis. A wa mer de Moment gesinn, wat a Griichenland lass ass a wat all Dag um Mëttelmier tëschent Nordafrika a Südeuropa geschitt, da solle mir ëmsou bescheiden, tolerant a solidaresch sinn. Dir Dammen an Dir Hären, dat klengt Lëtzebuerg ass mat senge mëttlerweil 550.000 Awunner méi wéi eng mëttelgrouss europäesch Stad. Mir kënnen iwwer d'Geschicht vun eisem Land houfreg sinn. Grad dat musse mir eise Kanner an Enkelkanner och elo ënner Beweis stellen. Mir mussen dofir grad elo eis op dat besënnen, wat eist Land an der Vergaangenheet staark gemaach huet, Fläiss, Engagement, Toleranz a Solidaritéit. Dass mir kënnen op d'Geschicht vun eisem Land houfreg sinn, verdanke mer awer och deene Leit, déi net de Lëtzebuerger Pass hunn. An dat solle mir besonnesch lo net vergiessen. Lo am Joer 2015 huet eis aktiv Bevëlkerung, dat heescht déi Leit, déi hei zu Lëtzebuerg all Dag schaffe ginn an eise Räichtum ausmaachen, nach just zu 28 Prozent eng Lëtzebuerger Carte d'identité. Dofir solle mir grad dësen Nationalfeierdag als Ulass huelen, fir eis Zukunft zesummen, eis mat zesummen alleguerten den Erausfuerderungen ze stellen. Deenen, déi nach kee Lëtzebuerger Pass hunn an en awer wëlle kréien, well sech mat eisem Land, senger Kultur, senger Sprooch verbonne fillen, musse mir de Wee dozou, zum Lëtzebuerger Pass, méi liicht maachen, am Interesse vun eiser Heemecht an zum Wuel vun den nächste Generatiounen. Dat klengt Lëtzebuerg ass mat senge mëttlerweil 550.000 Awunner méi wéi eng mëttelgrouss europäesch Stad. Mir kënnen iwwer d'Geschicht vun eiser Heemecht houfreg sinn. Eis Virfare waren daper an dichteg Leit. Grad dat musse mir eise Kanner an Enkelkanner elo och ënner Beweis stellen. Mir mussen duerfir, grad elo, eis op dat besënne wat eis Natioun an der Vergaangenheet staark gemaach huet. Klore Mënscheverstand, Fläiss, Engagement, Toleranz a Solidaritéit. Dass mir kënnen op d'Geschicht vun eisem Land houfreg sinn, verdanke mir awer och deenen, déi net de Lëtzebuerger Pass hunn. Duerfir solle mir grad dësen Nationalfeierdag als Ulass huelen, fir an Zukunft Zesummen eis deenen neien Erausfuerderungen ze stellen, mat Zouversiicht a mat sécherem Bléck no vir. Deenen, déi nach kee Lëtzebuerger Pass hunn, en awer wëlle kréien, well se sech mat eisem Land, senger Kultur a senger Sprooch verbonne fillen, solle mir net onnéideg Steng an d'Féiss leeën. Am Interessi vun eiser Heemecht an zum Wuel vun der nächster Generatioun. Léif Matbierger, kaum eng Institutioun huet eist Land iwwer déi leschte 75 Joer esou diskret a gutt geleet wéi eist Herrscherhaus. Bal ëmmer hat eis Dynastie e feint Gespier fir dat, wat eis Natioun empfonnt huet. D'Dynastie huet eis Heemecht zesummegehal, wann et gezielt huet. D'Grande-Duchesse Charlotte, De Grand-Duc Jean an zanter enger Rei vu Joren de Grand-Duc Henri hunn eist Land dichteg no bausse vertrueden. Jo, si hu Lëtzebuerg duerch d'Welt vun den Natioune geleet. Dës Roll vun eiser Dynastie wëlle mir als Natioun och an Zukunft net mëssen. Eise Grand-Duc soll duerfir, och am Kader vun enger moderner Verfassung, weiderhin eist Land als Monarch a Staatschef representéieren. Eise Grand-Duc ass, a soll och weiderhin d'Zeeche vun der Eenheet, der Toleranz an der Solidaritéit vun eiser Natioun sinn. Dëst ass eng nobel, mee och eng schwéier Aufgab. Mir wënschen eisem Staatschef duerfir haut um Virowend vum Nationalfeierdag all dat Bescht. Vive de Grand-Duc! Vive eis Dynastie! A vive eis Gemeng Mamer! Traditionell, wéi mer dat ëmmer op Nationalfeierdag selwer maachen, nodeems mer déi bësse méi formell Festivitéiten hunn, hu mer dann eis Fête populaire, déi mer scho relativ laang am Zentrum vun eiser Uertschaft organiséieren. Och dëst Joer hu mer nees gutt geschafft iwwert déi lescht Deeg. Mir hunn d'Infrastrukturen opgeriicht. Eisen Highlight wéi all Joer, Nationalfeierdag mat der Mamer Harmonie, déi nees e ganz flotte Programm opgestallt hunn. Et ass eigentlech vläicht mat enger klenger Tréin am Aen, well et ass de leschte Concert, deen de Marco Battistella, deen d'Mamer Musik ganz, ganz, ganz vill Joeren op eng ganz gutt an eng ganz flott Aart a Weis dirigéiert huet. Et ass de leschte Concert vum Marco Battistella am Kader vum Nationalfeierdag, well heen decidéiert huet, den Dirigentestab am Laf vun dësem Summer ofzeginn. Als Ofschloss hu mer dann traditionell eist Freedefeier, dës Kéier eigentlech och mat engem klengen Highlight derbäi, well d'Musek vun der Mamer Harmonie opgeholl ginn ass an och vun engem Member vun der Mamer Harmonie, vum Patrick Wilhelm, komponéiert ginn ass. Dat Ganzt, dat steet ënnert dem Titel Light of the Shadows. Wéi gesot, Freedefeier haut den Owend mat Musek, déi vun der Mamer Harmonie gespillt ginn ass. Freideg de 17 Juli ass et erëm sou wäit. Nom Erfolleg vum leschte Joer den zweeten Nuetsmaart zu Mamer. Spaass, Musek, Iessen a Gedrénks bis spéit an d'Nuecht. Also alles de 17 Juli op den zweeten Nuetsmaart op Mamer. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis de 15 Juli erëm.